tiqjeq-eu tersar-anr narhaq-awq. Dawq ngae-awr dawqdzawr mrluf mae. Haeq mrdmr uryaer piqlar-awr nae, yawgui aryamq bidzeur irluf. Mq-eu lafkhoer hawrghae le-awr nae, nuima pan-awr guiqlanq hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur-or, gor-eu mqpanr nae, Miqyaer-euq baoq saevdav le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Siqyoeq saer-eu ngoer-eu lafkhoer saer, yamq tsaq ngae, nawr bi yaerluq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, yar-eu yawsanr ghaq noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-awr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-awr. Nawq-euq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawq-anr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae, yabyan lar-eu mae. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-anr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-anr. Nawq-euq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawq-anr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae, yabyan lar-eu mae. Yapyeuf lar-awr nae, yabyan lar-eu mae. saqdawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr saqdawq ghov ni. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, ghaq yur-awr nae ghaq bimawf nya arlawq. แม้คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ เพื่อ Kalizaq khawf laeq-ir nya mae. Miqyaer-euq cawq khawf laeq-ir nya mae. Kalizaq khawf mrlaeq nya laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, heu-aq bi mrlaeq-eu laer maqngeur de. Aerkhawf, Aqbyaqhaq mrlaeq-eu gar haw-awr nae, Aqbyaqhaq tsawrhuiq tsawrma khawf laeq-ir nya ma-iq, aqduimaf deuq ngar dzaeq, yaqyanr-aq maqyanr nar, laeq-ir nya laer gawr nae dzawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13-anr aertaq-euq, Yaqve Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-euq deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq boka maerlar taef-a. Irkawv lawr guikaq-eu tiq nyiq smr, Yaqve Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-euq deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq boka maerlar taef-a. De, teumirnae jawrnan ngae nan, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-awr nae, uqduq tanqnymr ir-eu ghae-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu jeq pyeuf-eu mae laer Miqyaer dawq maeq naeqlaf mae arlawq. Iqnan khawf, Ardanqbae sanqbof lafkhoer nae arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv-anr gar yawbae pav deuvma 1 nae 11 keuvni-aq, mirnan maqbav lavbae garkawv arlawq, nar nyiq pav tiq pav nga lar mar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq garkawv. Ardanqbae deuvma 12-anr Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq nar, Aqbyaqhaq hawr Lortav dovlar-awr nae, nar tiq yamq keuvlar ngae-aq, deuvma 13-anr Aqbyaqhaq hawr Lortav yakhawf mae. Deuvma 14-anr nar Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-eu mae arlawq. Deuvma 15-anr nar, ciq-eu dawqma sarjax dzaq garkawv mae. Nar deuvma 16 nar Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv arlawq, Aqbyaqhaq teupov khawf tiqpov mae laeq-ir-euq arlawq. Khoerjeq Aqbyaqhaq maqnyir shuif-awr nae zawqjir lafkhoer nymrkhanq lafkhoer garkawv ghawqmyani dovlar. Deuvma 17-anr hawrkhov maeqdzaq yaeq-eu garkawv arlawq. Nar deuvma 18-anr nar, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq aqjox pyeuf-eu la laer. Deuvma 19-anr nar, Lortav mirtsaq-euq cawq nga laer mawrlar arlawq. Teugar nae dzawgeuf ma. Nar iqnan, Ardanqbae sanqbof deuvma 20 nga lar mar-iq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer garkawv tafler nae, aqjeq garkawv laer iqnan, iqnan Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf-eu garkawv arciv hawkhof ir ma arlawq. สหายของพระเจ้าอับราฮัมเป็นยังไง Aqyawf Aqbyaqhaq nae dzawgeuf-eu jeq tiq aqjeq laer, Miqyaer-anr yawmuiq-aer hageuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shaqdaef shaqdar anr-awr Miqyaer-euq guirlaf geuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae cawq-awr Miqyaer-euq dawqtawv siqnya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr cawq ghoe-awr tanqshar-eu mae. Aer-eu-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq nga, Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Nar, Miqyaer-euq cawq-anr garkawv dzawgeuf-eu taf nar, mirtsaq-euq cawq garkawv hawlar-euq ma. Mirtsaq-euq cawq garkawv Lortav nar, aqyawf-euq daefzir nae dzawgeuf-eu aqjeq laer tiq jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr-eu mae. Sordoq-anr, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawrluf le nar, nawq-anr murjur jurlar-eu jeq jav gar. Nyiq jeq tiqjeq lawr, jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-eu mae. Jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer, jaqmyawf myawf-eu, maqtsaf par ghae jeq tsaf, maqmr par ghae jeq mr-eu, maqshawr-eu lafkhoer yawjawf, yawdoer lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawrtaf le laf. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gharduq dawqdzawr mr-eu baoq maqnga. Arlawq, Kalizaq ma laer aer ngae tiqjawr aqcawq sanqtiq tiv-a, sarkir kamq naeq ngae, aqcawq maqnarhaq nanr-a laer Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu, Kalizaq ma laer aer-eu, aqcawq khar dzaq-eu jeq dzaq, aqcawq khar daef-eu lof daef, aqcawq khar mr-eu lof mr-eu, oeq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu dzawqdaef shaqdav ma. Miqyaer aqjeq laer aer-a nar siqnya siqnya gar nae, aerkhawf mrcaw khoer shaqdaef shaqdav ma, arlawq. Ngar jeq tiqjeq, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya. Lortav mirtsaq-euq cawq pyeuf-eu mirnae, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Arlawq, aqyawf kharjav-eu jeq yamuiq jir-awr nae, aqyawf miqzaq khawf saqdeuq khawrzeur pyeuf-ir. Aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq ghov nae zaq jawrle-euq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr puiq-awr mr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar, mawrbav tsawrjeuq hawr-eu aqmov tsawrjeuq, arlawq. Teumirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq, Lortav mirtsaq-euq cawq garkawv tafler-awr nae, heujawr-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae, aer jeq. Kalizaq khawf laeq-ir nya mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq khawf laeq-ir nya. Teumirnae yajanr-eu mae. Aqma da deuq khawf laeq-ir nya mae laf? Laeq-ir nya mae. Teulof mar-iq, aqma aqda deuq khawf laeq-ir nya mar-iq, zaqdeuq khawf ya yanr dzaeq nya, arlawq. Teumirnae iqnan, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae laer aer gar tafler-awr nae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq anqzaq-eu laer ghae-eu nyiq pov tiqpov, ngar garkawv-eu kawv-anr uqdzan lawr, Aqbyaqhaq laeqpov guq laer yarkur paq nga laer noeq le. Yawbae khawf mrlaeq-awr nae, heupov khawf par mrlaeq-eu mirnae-awr. Teumirnae, aqgar Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 aertaq, nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerduq-eu mae. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq aernar, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq hawdoer luf-eu mae, jadoer luf-eu mae. Miqyaer-euq zaq khawf, Kalizaq khawf, khoerdeuv daef nga. Kalizaq ma laer aerkhawf, aqcawq kharngeur lof-aer ngeur nga, aqcawq khar pyeuf lof pyeuf nga-iq laer. Khoerjeq Mahatma Gandhi laer kur-eu ghaq aqyawf ถือว่าเป็นบิดาของอินเดีย arlawq. India mirkhanq-eu aqda laer sawr-aq, aqyawf sanqbof dzaw ngae ba Aqgriq mirkhanq-anr dzaw-ir-a. Uqgar dzaw-ir ngae, aqyawf Kalizaq garkawv khawf dzaw-awr nae, yaerbof khawf yagui, Yeqsur garkawv khawf zawr siqnya-eu tiq ghaq ma. Nar aqyawf aqjeq laer aer-a laer aernar, aqyawf aer-eu, Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Aerkhawf, Kalizaq teudeuq-aq, tiq laf-aq yaerbof Jarlif baf-awr, tiq laf-aq jirbaq ciq-awr nae, jirbaq mardzaq ciq-awr nae can-eu mirnae, byaelar paq-aer ghae gar nya. Mahatma Gandhi de, Kalizaq deuq aqyawf-anr daefmaeq daefmawr naeq lawnmr ma. Aqyawf Kalizaq geuflar lawnmr ma. India mirkhanq teu-aq, ghawqmyani Kalizaq geuflar taef-a laer iqnan keuvni ghawqmya ghaq ghawqjawr jawr ghae-a, jawr jawr. Kalizaq khoerdeuq Mahatma Gandhi heughaq sanqtiq tiqpaq-aer tov-aer jov taef. Teumirnae, nawr aqgeu gar jawr-ir maqkaq, aqgeu gar jawr maqkaq, nawr Kalizaq ma laer nar, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer yawshaef ja-eu tsirkhmq pyeufluf ma laq? Saqtsaq tav-eu saqdeuq pyeufluf ma laq? Maqngeur nar, aqcawq sanqtiq tiqduq, aqcawq oe-aer doerduq pyeufle nar. Haeqgar nymq-mr Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 tiqkawv lof tiqpov geuf ma tiq nyiq smr. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 19-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ma de. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 19-anr keuvni Aqbyaqhaq mrlaeq pov, tiqpov par mrlaeq-eu garkawv tafler-awr nae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae geuf ka ghae ma. Khoerngae, Aqbyaqhaq khoergar nae Neqger mirtsaq paw garma dov-ir-awr, Kaqdeqshav meuq hawr-eu Shurlav meuq yawkaq-anr jawr-ir-awr, Geqlar meuq-anr tiqkhaeq bisheuq laf-ir-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw yufma ma-eu lafkhoer, Miqyaer aqbir maqlaev-anr jawr-eu gar oe-awr aernaeq-eu, Nawr nawq nae sheuqlaf-euq zaqmiq aqbur teughaq-euq baqdanae yashir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqcawq-euq miqzaq mae. Khoerngae keuvni aqbir maqlaev, saqlar-euq dawqpae maqle pae-a siq. Aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, tsaq-awr dawr-eu tsawrjeuq khawf nawr saef-eu laer ghae-eu le lor. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq saqlar-aq, aqyawf-euq dmrma le laer aer-eu mirnae, sanqpaq aqbir maqlaev arlawq. Khoerngae yamq-aq, sanqpaq nar aqyawf khar noeq khar dov dov mr nya nga. Miqyaer maqsiq nya-eu mirnae, zaqmiq aqbur zaqguq nar aqyawf-euq miqzaq bipyeuf larni cu taq lar nya nga arlawq. Nar teumirnae, aerkhawf Miqyaer iqbax heu maqbi mrni oe-awr nae, lavnaq-awr nae, arlawq, aqbir maqlaev-anr maqbi mr dawq nga. Khoermirnae aqbir maqlaev paraer-eu, aqyawf ngaq-anr, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma le laer aernaeq laf-eu maqngeur-a laq? Zaqmiq aqbur ghaq khawf aer-eu, aqyawf-aq ngaq-euq ardovma laer aer-eu mae. Ngar nuima dawrcoeni ghae-awr, aqlaf shawrjaevni ghae-eu lafkhoer heulof-aer mr-euq ma. Yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr nuima dawrcoeni ghae-awr teulof-aer mr-euq mae laer ngar siqnya ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr iqbax maqya mr paq-aer, nawr aqyawf-anr maqbi toeqciv ni, ngar nawq-anr gheu naq le-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr nawr tsawrhaq khoerghaq-euq miqzaq sheuqkhof ha-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae. Nawr yawdaef yadaef ni, aqyawf nawq-euq gharduq guiqlanq shar naeqlaf taef-a. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr maqsheuq khof naeq nar, nawr hawr-eu nawq-euq tsawrhaq dawqtawvluf aqdir yashir jir taef-a. Siqnya. Teumirnae, aqbir maqlaev ngar maqsiq nya mr le laer aernar, Miqyaer aernaeq-euq mae. Nawr maqsiq nya mr mirnae, nawr iqbax maqbi mr pyeuf maqbi mr byan ni, ngar nawq-anr iqbax maqbi mr ni lavtsoeq le-eu ma. Iqnan, nawr Miqyaer-euq dawq heudawq yagaq-awr nae, nawr iqbax mr-eu laer noeqnoeq-eu jawr-eu teu, iqbax taqmr laer Miqyaer nawq-anr lavtsoeq-eu jeq ghawq pyeuf nya-eu baw. Nawr iqbax mr-eu laer ghae-eu khoer iqbax maqmr ni Miqyaer nae bi lavtsoeq-awr nae, iqbax maqmr ni nar, iqbax taqpar mr lawq. Aqgeu jeq yawlaeq jeq noeq-eu, yawlaeq jeq mr-eu laer ghae teu, aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer aqdui-anr iqbax maqbi mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, mrkeuv nar mrbyan-eu nar, cawv-ir-eu jeq cantae le-eu mirnae, heu-aq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr guiqlanq saflar paw geur deuv deuv luf nar, Miqyaer-euq tsawrhaq nae ngaeqcawq-awr guiqlanq bi shar cawq, Miqyaer-euq dawq-anr nae ghaq yur-awq. Deuvzaq yaef-aer nae, khoermirnae, aqbir maqlaev uqshawq yawnaf-aer tur-awr, aqyawf-euq kuirlaf yawqghaq navluf-anr kurlaf-awr, aqyawfmaf gaq-eu gar garkawv khoerdeuq janaeq ngae, aqyawfmaf yawkhav-aer guv-ir-euq mae. Khoernar, aqbir maqlaev Aqbyaqhaq-anr kurlaf-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngamaf-anr aqjeq janrnaeq laf-eu le? Ngar hawr-eu ngar uvlanr-eu mirkhanq-eu khoertav ardzaeq-aer huiq-eu iqbax keuvle paq-aer, ngaq nae nawq-anr iqbax mrnaeq-eu aqjeq jav-eu la? Nawr ngaq-anr mrnaeq laf paq-aer maqghae-eu jeq mrnaeq laf-eu beu. Khoerngae, aqbir maqlaev Aqbyaqhaq-anr aer-eu, Nawr aqjox-aer noeq-awr nae heulof-aer mr-eu le? Khoerngae, Aqbyaqhaq aernaeq-eu, Jawrduq heu tsanr Miqyaer-anr kur-eu jeq maqjav-eu mirnae, ngaq-euq miqzaq-euq baqdanae ngaq-anr saeflar-eu paq laer ngar noeq-eu ma. Hae, Aqbyaqhaq ur-eu mirnae arlawq, dzeurlaf ngae Miqyaer Aqbyaqhaq aernaeq-aq, Aqbyaqhaq-or, taq-ur. Ngar nawq-eu gharduq daeqtaq duq pyeuf ma. Ngar nawq-anr bijeuq bi ov le ma. Aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf taqguv, aqyawf-anr hawpir naeq ma laer aer-eu khoer ngaer-awr nae, guv-eu mirnae jaqmyawf myawf-eu le laer aer nga. Aqyawf noeq-eu mirnae, ngar noeq-eu ma. Yawqha-euq nuinoeq geuf-eu mirnae, yawqha-euq nuinoeq navmaqtser Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr taqheur, Miqyaer-euq dawq-anr nae taqdzeq, Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq sarjax zif-awr nae jan zif taq. Deuvzaq 12-eu nae, aqdir par-aer nar khawf, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma ma. Aqyawf hawr-eu ngar-aq, tiqda bawzaq ma. Aerkhawf, tiqma bawzaq maqngeur. Arnan-aq, aqyawf ngaq-euq miqzaq pyeuflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer ngaq-anr ngaq da-euq nymrkhanq-anr nae bidov le-awr, khoergar heugar canluf ngae, ngar aqyawf-anr aqdui aqgeu gar irkeuv-euq maqkaq, nawr aqcawq-anr aqyawf-aq ngaq-euq ardov le laer aernaeq de. Khoer-aq, nawr ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq taq-euq ma. Khoernar, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr yawr mawrner taenaeq-awr, aqli zaqkhav hawr-eu aqbur zaqkhav deuq sheuqlaf-awr, bir bifnaeq-awr, aqyawf-euq miqzaq Saqlar khawf aqyawf-anr sheuqkhof naeq-eu mae. Haeqsher guv-eu mirnae, Aqbyaqhaq arnavni mrlaeq-eu maqsiq. Aqyawf guv-eu mirnae jaqmyawf myawf-awr, aqyawf guv-eu mirnae yawqha yadaef ni taef-aer sharnoeq-awr, Saqlar yashuif gar maqpar geuf nga. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq irtsav daefle gar khawf maqpar sharnoeq nga. Teumirnae nawr Miqyaer-euq dawq ngaer-euq nar, uqshoe aertaq-euq lof-aer aqdzawq argan gar mr ya. Teumirnae yawkhav khav yayan mae. 15 nae 18 keuvni, khoerngae Aqbirmaqlaev paraer-eu, Hawsher, ngaq-euq mirtsaq nawq-euq maeqshi javluf-eu mae nar, nawr kharjawr mawf-eu gar jawr nya taef-a. Khoernar, Saqlar khawf aernaeq-eu, Hawsher, ngar nawq-euq ardov-anr pyur khor tiqtanr khor bif-euq ma. Heu-aq, nawq-anr nawq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi tsoeqkhof naeq-eu arpoeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi nawr maqmawf yar. Khoernar, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer Aqbirmaqlaev hawr-eu aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq kuirlav aqbur deuq-anr lavtaq naeq-awr, aqyawfmaf zaq jawrle nyalar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq-euq miqzaq Saqlar-euq baqdanae, Yaqve Miqyaer nae Aqbirmaqlaev-euq nymr-euq lafkhoer kharjawr-eu zaqmiq aqbur deuq-euq zaq-euq jawrzar dawqtawvluf piqtaeq jir naeq taq-euq mae. Haeqsher Aqbyaqhaq nae guv-awr nae jaqmyawf myawf-eu mirnae, Aqbirmaqlaev-euq tsawrhaq deuq de, zaqmiq aqbur deuq zaq maqdzaeq ler nyani, zaq maqdaef ler ni, zaq maqjawr ler nyani, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav javluf law hawr nga. Heugar aryamq-eu yawnymr maqgeu heu aqduimaf hawngae-aq tiqkhaeq larkhaeq taef dur nga lawr. Tiqghaq taef nar pov tser deuq aer-eu, heu-aq tiq khof nyiq khof byan paq laer aer nga. Teumirnae, hae, iqbax javluf-eu mirnae maqbaw maqza le-eu, zaq maqjawr le nyani shaq-eu khoer, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, nar-eu zaqmiq aqbur deuq khawf bi taqler-awr, zaq maqjawr le nya khoer zaq jawrle-eu nya-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, hae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ nymq mr byanni mr-aer guiqlanq ni boshaq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-eu, Miqyaer-euq tsawrhuiq tsawrma khawf mrlaeq-eu gar, ngamaf haw-awr nae maqmuiq-eu jeq maqya mr nga, yayanr-eu jeq jav nga. Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf-awr nae yanrnya-eu nawq-euq tsawrhaq pyeufni nawr cawba naeqlaf. Maqngeur nar tiqghaq navnav Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq garmanr zaq pyeuf-eu khawf, laeq-ir taq-eu jav nar, laeqbymr tawv-awr iqbax shaqpyaeq-awr nae, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer daefpov daefpar mrnya ni cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya taef-a lawq. Uqshoe ghae-eu gar nae aqduimaf heumyav jeq dzawgeuf ma arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf daef-ir nya-eu mae laer tiqpov paq-aer jeq. Hae, nawr-aq, lawq-anr nae dovle nar, aqkaq yaku mawr-awr nae, jirbaq dawryaef-awr nae, naeqmyawf ni gaq laer aertaq. Teumirnae, aqbyaq lafkhoer jeq nawr-aq, nawr-aq khawf jirbaq dawryaef haw nga, mrlaeq haw mae. Nawr-aq khawf Morseq tiqpov Irsaqleqlav tsawrhaq dawq bofdov mirnae, dawq ngaeq-awr nae khaqlo nae ircuf bi dovle aer-eu gar, aqpaf laer darcuir yur nae aqyawf ghawqyoeq yur nae nyiq pov nyiq ghae mirnae, Morseq sarjax-euq mirtsaq-anr, sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr maqjav mr-a lawq. Mirkhanq-anr gawqjawq uqduq Miqyaer naeq-aer ya ghofjawr ler-aq yashir-a lawq. Daqbir Baqsheqbav ircuf zif gar mawrmawr nae, Baqsheqbav khaqdzerzaq saef-awr, Baqsheqbav sheuqdav-anr nae aqyawf-euq miqzaq muiq-a. Hae, tsawrhuiq tsawrma Nawr-aq khawf, Morseq khawf, Daqbir khawf, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr nyaef-awr nae-euq tafsaef ler laer ghae ngae ni, aqcawq Beqtuvluv jawrgar oe-awr nae, Nawr khawf Yeqsur-euq zaqlanr ma. Beqtuvluv aer, Maqsiq, maqsiq, maqsiq laer smq pov byanni Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya nya laer jaqmyawf myawf. Baqnaqbar laer kur-eu Pawrluv cawq tiq ghaq, aqyawf Miqyaer-anr zawr jan, aqyawf kharjav-eu jeq anqdzae jir-awr nae Miqyaer-anr damqnaeq peuq-eu. Aerkhawf tiqpov keuvlar ngae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr janlar-eu gar aqyawf Heqbyaer tsawrhaq-anr ur-eu mirnae, maeqnaeq-eu tsawrhaq-euq maeqnan pyawr yawr nae can tae ghae-a. Teumirnae, hae gar aerlaf-euq tsawrhuiq tsawrma heudeuq-aq, Nawr-aq, Morseq, Daqbir, Beqtuvluv, Baqnaqbar heu-aq, Miqyaer-anr yawkhav-aer jan-eu saflar paw-eu tsawrhuiq tsawrma pyeuf-a. Aerlawr khawf aqyawfmaf laeq-ir haw mae, mrlaeq haw mae. Aerkhawf laeq-ir-euq khawf laeqbymr tawv-awr nae, laeq-ir garni dzawgeuf-awr nae, turlar-awr nae Miqyaer nae yawkhav-aer bizmq-eu mae. Hae, Lormav deuvma 15 deuvzaq 4-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Teumirnae, aer-eu gar tsawrhuiq tsawrma heudeuq jan-eu tsawrhaq heudeuq khawf laeq-ir mae laer aer-eu heu-aq, aqduimaf khawf laeq-ir nya taef-a de laeq-ir-awq laer aqdui-anr pyaeq-awr nae bi laeq-ir-eu khoerjeq maqngeur-a. Maqya laeq-ir ni yanr-awq, dzawgeuf-awq laer aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu garkawv nga. Tsawrhuiq tsawrma heudeuq khawfni laeq-ir nya mar-iq, aqduimaf ngeur dzaeq arnavni yayanr-eu nga. Aqduimaf ngeur dzaeq yawkhav khav-aer yayanr de laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq yaerbof lafkhoer-aq, tsawrhuiq tsawrma deuq garkawv yawmuiq deuq taef-aer maqngeur, maqmuiq-eu garkawv, shafdawr lar paq-aer garkawv, daqga lar paq-aer garkawv, ghawqmyani bof-anr taq gar yamawr-a. Arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-aq zaftaq-euq Miqyaer maqnga. Aqdui-anr panmaeq naeqlaf-awr nae, aqdui-anr mirdzeur geufmawf-eu Miqyaer mae. Arlawq, teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer sher. Dzawgeuf yawbae jeq-aq haeq laer mae. Laeq-ir haw-eu jeq maqpar ya laeq-ir ni yawkhav yanr-awq. Laeq-ir haw-eu jeq maqpar Aqbyaqhaq-anr laeqpov guq laer yarkur paq nga laer noeq. Aqjeq mirnae nar, yawbae khawf-eu garkawv laeq-ir-euq mirnae de. Hae, ardanqbae-eu aqmyan nga laer nar, sanqpaq Paqlawr, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12, deuvzaq 10-anr nae 20 lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir ngae, heulof myawf mae. Teu-aq ngaq-anr dur ma le laer-awr nae, sanqpaq Paqlawr nae sheuqkeuv lawq mae. Sanqpaq Paqlawr siqlar siqnya ngae-aq, nawr ngaq-anr jaqmyawf myawf nga laer-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi taeq khof laf. Haeq nar nymr pov-aq, nyiq pov tiqpov sanqpaq bi maqlaeq-a. Jaqmyawf par myawf lar-euq mae. Teumirnae, heude aqdui ya-ir car. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12-anr, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a laer tiqkawv lawr tiqpov guiqma lawq tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Lormav deuvma 12 deuvzaq 21, tiqkawv lawr tiq nyiq smr. Yawdoer jeq nae nawmaf taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Maqsiq dzeurlaf ngae, nawr banq mrlaeq haw-eu, maqpar mr ma laer aer-euq khawfni-eu par mr-ir-euq aqjeq jav laf? Dzaq-awr dawr-eu jeq laf? Maqtsaq maqdawr-eu jeq laf? Maqshawr-eu jeq laf? Aqgeu jeq mrlaeq haw-awr, iqbax aqgeu hmq mrlaeq haw-euq khoer, ngar maqpar mr ma laer yawqha yawqha aer haw-euq khoer, ngae-awr maqngeur nar, ngae-euq taef maqngeur, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler ni. Haeq teumae, yawqha nae maqghaqler haw-euq maqngeur nar, maqtsaq-eu jeq, maqdawr-eu jeq, maqshawr-eu jeq, yawqha ghaqlar haw-eu jeq-anr yawqha ghaq-aer jir-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ เพื่อเลี่ยงการทำในสิ่งที่ผิด Aqbyaqhaq heqbyuq laer kur gar jawr-eu-aq, heqbyuq laer aernar cawqcawq taf-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq taf, paeqzaq maqzaq khawf yawmuiq paq-aer ghoer-awr gaq-euq lafkhoer jawr. Aerkhawf, heqbyuq-anr jawr-eu khoer, heqbyuq-anr maqngeur-eu ba, geqlav laer jeq. Geqlav laer aernar, yawjawq yawnan laer aermawf nga, วนวนเวียนเวียน laer. Teumirnae, heqbyuq nar Miqyaer nae bijawr-eu Miqyaer-euq sardar mirtsaq mae. Aerkhawf, geqlav teu nar mirkaq nga mirkaq. Arlawq lafov paw noeqker khoerjeq, Irsaqleqlav mirkhanq hawr Irjirtuv mirkhanq paw ir-eu garma jav. Nar teugar เป็นดินแดนของศัตรู Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-eu tsawrhaq-eu jawrduq nga. Teumirnae heugar dzawgeuf aqjeq la aernar, nawr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-euq mirtsaq-anr taqjawr-ir. Nawq-euq saflar paw maqmuiq-eu jawrduq-anr taqjawr-ir. Aqjeq mirnae aernar, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar, haeq khoer mae, nawq nae mrlaeq haw-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar mrlaeq lar. Nawq nae mrlaeq haw-eu jawrduq-anr jawr-ir nar mrlaeq lar. Teumirnae, haeq Aqbyaqhaq aqjeq mirnae uvlar laq, aqjeq mirnae pyeuf-eu laq, aqjeq mirnae mrlaeq-eu la laer aernar, yawqghaq ghaq-aer ya aernar, jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-aq, Miqyaer jawr-ir-awq laer maqaer gar, aqyawf taef ir-awr nae jawr-ir-euq mirnae, aqcawq-anr haw-awr nae aqcawq ghae daef, aqcawq noeq-eu lof noeq, aqcawq mr-eu lof-aer mrcaw-ir-euq. Dawqtaf deuvma 22 deuvzaq 3 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq yawcawv jeq oe nga laer hawmawr-awr caevzaq-eu mae. Aerkhawf, maqtsov-euq zaq maeqhu paw can ur ghae-awr khaeq-eu gar yadaq-eu mae. Noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq, noeqdanr doe-eu tsawrhaq, sharnoeq nya-eu tsawrhaq, maeqhu paw coeqlar-eu jeq jav nga, deuqlar-eu jeq jav nga, murjur jurlar-eu jeq jav nga, maqghaqler-eu jeq javlar-eu jeq nga, aqdui ya coq-ir-eu jeq nga laer hawmawr ngae, yanr-awq mae. Aerkhawf, maqdzaw-eu zaq aqjeq laer, khoerlof jav gar maqyanr maqyanr-eu ir mawr ghae-awr, maqganr maqyanr-aer ir ghae-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq dar gar yadaq-eu. De khoerjeq, Aqbyaqhaq heu-aq, maqdzaw-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf daef-ir haw-eu, Irjirtuv mirkhanq-anr jawryawr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr khawf sanqpaq Paqlawr myawf haw-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi paerdzae haw-eu mirnae, haeq heu pov aqyawf maqdzaw-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Teumirnae maqdzaw-eu zaq laer aer-eu heu-aq, sanqbof maqdzaw-eu gar nae aer maqngeur-a de. Laeq-ir-euq gar nae maqdzaw deuq-eu tsawrhaq khawf aer-awq-aq, mrlaeq pov mrlaeq lar-eu, laeq pov laeq lar lar-eu, banq pov banq lar lar-eu, mrbanq-eu gar nae maqdzaw geuf-aer, mrlaeq-eu gar nae maqdzaw geuf-aer, mrlaeq haw-eu jeq par mrlaeq-eu, mrbanq haw-eu jeq par mrbanq-eu, haeq heu mae. Maqdzaw-eu zaq laer aer-eu, maqdzaw-eu zaq laer aer-eu arcuiv narhaq muiq-eu jeq-aer aertaq. Maqnarhaq muiq-eu jeq-aer aernar-eu, yawlaf dawrgaq laer aermawf-eu mae. Aqdzawq argan laer aermawf-eu mae. Teumirnae, de, aqdzawq argan, yawlaf dawrgaq, maeqmuiq paw maqmuiq-eu jeq jav nga laer hawmawr haw ir ghae-awr nae yadaq-eu mae. Haeq teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq mirnae laeq-ir-euq la laer aernar, aqyawf jawr-ir paq-aer maqghae-eu gar jawr-ir-euq mirnae. Teumirnae aqdui laeq-ir haw-eu jeq maqya laeq-ir ni maqngeur nar, maqlaeq-ir haw-eu jeq khawf maqya laeq-ir ni aqjeq nga laer, jawr paq-aer maqghae gar taqjawr. Nawr yarkhawf dawr-eu tsawrhaq, yarkhawf dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar dawrkhof-ir mae. Jirbaq dawr-eu maqpar dawr ma laer aer-eu khawf jeq-eu, jirbaq dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar jirbaq dawr-ir mae. Aqbur aqli garkawv yawflaf ni daef haw-eu khoer, muiqlar ma parlar ma laer aer-eu khawf jeq-eu, yawflaf ni daef-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar yawflaf ni par daef khof-ir-a. Teumirnae maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taqjawr laer paq-aer sher. Noeqtaq nya ma laq? Lortaf laf Lortaf, aqyawf jawr paq-aer maqghae gar jawr-eu mirnae, aqjeq-aq, aqyawf yarkhaq bidar-euq mae. Jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar aqjeq-aq, mawrlar-eu, mawrlar-eu jeq lawr, naqmawr gaqlar-eu jeq sharnoeq sharsawr-eu nar, mawrlar gaqlar-eu jeq sharnoeq sharsawr ghaq nar aqjeq-aq, ngaeqdov lef-eu mae. Nar ngaeqdov lef-eu jeq aqjeq-aq, mrdov laf, mrdov laf-eu jeq aqjeq-aq, dzaw-ir-a. Dzaw-ir jeq aqjeq-aq, shaevdzeuf pyeuf-ir-a. Daef teumirnae, haeq heu mae aqjeq mirnae jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr-ir lar aernar, maqngeur-eu jeq yamawr, maqtsaq-eu jeq yagaq. Narhaq narhaq-aer narhaq, haw haw-aer haw nar, arngeur paq nga-iq, teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq-a. Nar teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq lar nar, mrhaw maqngeur ma-iq laer ngaeqdov lef-awr, ngaeqdov lef-awr nae mrhaw, mrhaw nar mrdzaw shaw-awr, mrdzaw nae mr-ir. Aer ma, yarkhaq dawr gar mawr-eu jeq jawr, yawter nga nae teu laer, yawkuir nya laf gov, yawkuir nya laer paraer lar nar, nymrgawq maqgawq lar nya laer paraer nar, te taef maqngeur. Nymrgawq maqgawq lar nar, ngaq jir dawr haw maqya ler teu-a laer ngaeqdov laf nga. Ngar jir dawr haw maqya, ngaeqdov laf nar aqjeq laer ngar jir dawr-aer shir lo. Ardawq bae nga, ngar nga nga. Nawr yawqha bi ngaq par dawr-aer shir. Nymrgawq yawqnya dawr-awr nae dawr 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 nya. Dawr dzaw shaw, mr dzaw shaw, dzaw-ir shaw nae aqjeq nga, shaevdzeuf pyeuf-ir shaw. De, maqmuiq-eu jeq mr-eu gar jawr nar, maqmuiq-eu jeq dzaw-ir-a. Teumirnae taeqgar dzaw geuf kar-eu, jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr nga. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1, tiqkawv lof deuvma 1 smr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbax zaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqngeur-a. Maqsiq, nawr tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu gar canluf le laf? Iqbaxzaq-euq garma-anr yawf le laf? Aqjaf jaf-eu tsawrhaq nuirduq-anr nuir le laf? Yawjeq majeq, yakhawf dawrdzaw-eu tsawrhaq, yakhawf maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqjaf jaf. Jirbaq dawrdzaw-eu tsawrhaq, jirbaq maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqjaf jaf. Ngar caev jaf ni jaf-awq. Jirbaq maqdawr nya-a. Aqbur lof dur-a. Aqbur lof dur nae zaqguq nyiq ghaq jawr ma le nga laer nae. Haeq teu nga, nawr dawr-eu teu, teu maqdawr nar aqli maqli lar mirnae yadawr. Aqsurghaq nya aqli maqngeur. Teumirnae, khoerjeq aqjaf jaf lar. Iqbax bimr ni lawr, kurcawq lar ngae, taqtawf le. Teu jir iqbax-euq murjur, naef saqdaq-euq murjur tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae, jawrpaq-aer maqghae-eu gar jawr nar laeq-ir nya. Maqya laeq-ir ni jawrpaq-aer maqghae-eu gar taqjawr. De yawjeq majeq, javghaq muiq-eu jirbaq dawr-eu aqjir jeq jav gar, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daef-eu gar, iqdaeq iqcae lafmur jav-eu gar, yawkhav khav jav jar maqngeur nar, jawrpaq-aer maqghae-eu gar jawr nar, laeq-ir-eu yawduq mawf mae. Teu baqdanae Aqbyaqhaq laeq-ir-euq mae-a lawq. Geqlaf jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-euq mirnae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 tiqkawv lof deuvma 1 smr. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-a lawq. Smr jeq tiqjeq-anr nirma Miqyaer tsawrhaq khawf ni-euq laeq-ir nya mae laer, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, maqya laeq-ir ni gov-eu jeq nae taqbi ghaq lar. อย่ากลัวจนทำให้เราผิดพลาด Gov-eu jeq heu-aq, naef saqdaq ardzaeq zmq-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr lavcawv luf-eu keuka tiqjeq pyeuf nga-a. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 aer-eu, tsawrhaq gov-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu ghanrcaw pyeuf-eu mae. Tiqkawv lof keuvma tiqjeq smr, tsawrhaq-anr gov-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu ghanrcaw pyeuf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq-anr gov-eu teu-aq maqmuiq-a. Miqyaer-anr gov-eu-aq yawmuiq mae. Miqyaer-anr gov-eu aer-aq, Miqyaer-anr jan-eu gar aer. Aerkhawf, tsawrhaq-anr gov-eu teu-aq jaqmyawf-a. Maeqshi taef-aer janr tsaf-awr nae, narkhan paw yawqjeq yawq-aq, gov-eu jeq teu-aq, ความกลัวเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าไหว้หลังหลอก lof-aer lawq. Maeqmuiq paw janr tsaf-awr nar, maeqmuiq paw tiqjeq, narkhan paw tiqjeq-aer. Teumirnae, tsawrhaq-anr gov-eu jeq teu-aq, lanrjmr paf-a. Teumirnae, nawr tsawrhaq-anr guvluf le laf? Tsawrhaq-anr guvluf nar, lanrjmr pafler taq-awr nae jeq. Nawr lanrjmr pafler nar, maeqmuiq paw maqle ganr nya. Miqyaer nae bi ir keuv mawf gar maqir keuv nya. Miqyaer nae bi mr-eu jeq-anr guvluf paer maqmr nya. Nawr nawq-eu daefzir teu tiqjeqpaq-euq zaqkhav geuf taq-awr nae byacaevni yajawr-a. Teumirnae, heudeuq taqmawf nya de. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25-eu tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiqjeq smr, tsawrhaq-anr gov-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrjmr pyeuf-eu mae. Gov-eu jeq-anr aqjox ghaqler nya la aernar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aer-eu tiqjeq smr, gaq-eu lafkhoer gov-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, gov-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, gov-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Teumirnae nawr guvluf nar gaq-eu jeq maqanr mirnae, nawr aqjeq mirnae guv-eu la aernar, gaq-eu jeq cuiv-eu mirnae, gaq-eu jeq anrlar ngae, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq ya taedov mae. Haer khoerjeq Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr gaq-eu law mae. Aqyawf-euq paeqzaq-anr gaq-eu law mae. Aerkhawf khawf Miqyaer-anr jan-eu cuiv-ir-awr, Miqyaer-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha paeqzaq-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha yawqha dawqpae taq-eu myaqlar-awr nae, yawqha yawqha guv-eu jeq anrlar-awr nae, gaq-eu jeq byov shawq. Teumirnae aqmyan maqkaq, nawr guv-eu teu-aq, maqgaq-eu mirnae ghae-a. Ngaq-anr guv nya laer-eu tsawrhaq deuq-anr guv nya ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr guv-eu tsawrhaq ngaq-anr maqgaq-eu ghae mae. Guv-eu nar, aqjeq-aq, teujir jaqmyawf tiqjeq mae. Teumirnae, jaqmyawf-eu lanrjmr-anr taqpaf le aer jeq. Jaqmyawf-eu lanrjmr-anr guv-eu lanrju-anr taqpaf ler. Aqjox-aer guv-eu lanrju nae tmqdeuv puir nya nga aernar, gaq-eu jeq yamya lar. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae dawqpae jawr tsanr-anr gaq nya ni. Haeqgar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18-eu tiqkawv lof-aer bof geuf ma lawr. Tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan-a siq. Haleluya! Gaq-eu jeq shaevdav le taf. Aqyawf, aqyawf ghaq, Aqda Miqyaer gaq-eu jeq shaevdav le-awr nae guv-eu jeq bidov-ir lawq. Or, Aqda, nawq-euq gaq-eu jeq nae bartirsaq mr naeqlaf-awr nae, gaq-eu jeq shaevdav laf-awr nae, guv-eu jeq bidov-ir lawq. Gaq-eu yawshaef byanle-awr nae guv-eu yawzanr bidov-ir lawq. Nawq-euq tsawrmyanr ghoe nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shaq-eu. Aqmeq. Guv-eu tsawrhaq aqjeq mirnae guv-eu la laer siq. Aqjeq laer? Teudawq bi narhaq mawf-eu shaq-eu ma. Ngar aernaeq nya, guv-eu tsawrhaq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, aqma aqda nae guv maeqnaeq-eu mirnae. De, guv-eu teu dzawr-eu tiqjeq pyeuf nga. De, aqma aqda guvcoer nar zaq khawf guvcoer-a. Teumirnae nawr zaq-anr bi guv mawf nar, guv maeqnaeq de. Aerkhawf, aerni ghaq de, taqguv maeqnaeq. Laqkhaq caer maeqnaeq. Nawr laqkhaq caer-eu teu, zaqdeuq-anr laqkhaq caer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf nawr guv-eu nar, khanqlanr-eu nar, noeqshaq-eu nar, nawq-euq zaq-anr guv-eu jeq maeqnaeq-awr, khanqlanr-eu jeq, noeqshaq-eu jeq maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae taqguv maeqnaeq. Teumirnae haeq heugar nawr nawqma nawqda guv mirnae nawr jir guvluf nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guv-eu shurjav deuq dawrtae ma. Aqmeq. Deuq khoerjeq buq-ir-awq. Miqyaer bi buq-ir mawf mae de. Aqjeq mirnae guv-eu la nar, aqma aqda guv maeqnaeq-eu mirnae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, guvlar paq-aer ghae jeq puq hawmawr-eu mirnae, arlawq, khoergar nae guv-ir nae, arlawq, teu, arlawq, nawr puq hawmawr haw-eu teu nae taqbi bafdawq taq. Nawr guv-ir-eu jeq yamawr haw-eu lawhawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ghawqshaq gaq-awr nae, nawr guv-eu jeq nae bibuq-ir nya mae. Aqmeq. De, puq hawmawr haw-eu mirnae guv-eu, smr jeq tiqjeq nar, yawlaeq yawca jav-eu mirnae, mrlaeq taq-eu jav-eu mirnae, tiqnan-aq aqcawq mawr-eu law maqsiq, aqcawq nyaefzaq nya law maqsiq, aqcawq taebi le-eu law maqsiq laer, yawmawf yawlaeq jeq mrtaq-eu jav-eu mirnae, oeq jeq tiqjeq-aq, guv-eu janrgeuf-eu laer jeq. Haeq heu zaqdeuq yayanr-a de, zaqguq deuq yayanr-a. เป็นอาการเรียกร้องความสนใจ Aqcawq bi hawmawf mirnae, aqcawq ghawqshaq bi gaq mawf mirnae, nar, guv-eu janrgeuf-eu khoer, marmar ni guv-ir shawq. Haeq heu tsawrkhav khavlar-eu deuq, guvluf-eu tsawrhaq deuq, narciq deuq mirtiq ya guv tser haw ngae, ardanq bae ngae nae-aq, tiqjeq maqguv gar nae, guv-eu janrgeuf-awr guvdzaw-awr nae guv-ir taq-eu nga laer povmawr-eu tsawrhaq jawr-a de. Arsaq saq-eu jeq aqjeq mirnae nar nga laer nar, nuidur nuilov-anr dawqpae taq-eu mirnae, nuidur nuilov uvlar gar narhaq-eu mirnae, Aqbyaqhaq aer-awr, ngar noeq-eu ma laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-anr dur khoerlof durler-eu mirnae, aqyawf lofler-eu mirnae, yawqha yawqha dawqpae taq-eu mirnae. Teumirnae, haeq heudeuq de, nawr guvluf-eu teu aqjeq mirnae guvluf-eu nya laer povduq-awr nae, nawr guv-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur ghoe nar aqdir nya mae. Aqmeq. De, nawr guv-eu ghoer maqya daef-a, guv ghoer maqya shaq, guv-eu zaqkhav, guv-eu jeq-eu zaqkhav maqya geuf-a. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae guv-eu jeq-anr ghaqler nya. Guv-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer yawkawr kawr-ir ma. Tiq, yawtsaq yawdawr nae ghaqler nya mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 aer-eu, nawr yawtsaq yawdawr jeq siqnya mae. Yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Aqmeq. Maqngeur gar, guv paq-aer maqghae gar, guv guv jawr-a. Tsawrhaq myaqni. Teumirnae, Miqyaer-anr siqnya lar, Miqyaer-anr dawq siqnya lar, Miqyaer-euq zaq geuf nar guv-eu jeq nae yapuq-ir nga laer siqnya lar nae guv-eu jeq-anr ghaqler. Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu jeq, guv-eu jeq-anr ghaqler mae laer uqshoe aqduimaf bymaf laf-awr lawq. 1 Yorhaq deuvma 418 zanr-eu mae. Guv-eu jeq teu-aq, gaq-eu jeq byanlar ngae yaguv-ir-eu mae. Aqdir gaq-eu jeq teu-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr gaq law ma. Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq mar mar ni gaq law ma. Guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae jaqmyawf maqmyawf-a. Aerkhawf, gaq-eu jeq cuiv-ir nae tiqjawr guvlar-awr jaqmyawf myawf mae. Teumirnae guv-eu jeq aqyawf ghaqler nya lar aernar, gaq-eu jeq bifnya lar. Miqyaer-euq gaq-eu jeq ghaqler-awr nae jan-eu jeq, guv-eu jeq ghaqler nya mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq, jan-eu jeq maqmr nar, Miqyaer nuikhanr shir maqjan nya. Miqyaer jawrgar lar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer cawba nae mae laer yajan-eu mae. Aqmeq. Miqyaer jawrgar le nar, Miqyaer maqcawba nya tiqjeq maqjan. Miqyaer guv-eu jeq bi ghaqler ni khawf cawba naeqlaf. Nuima yawkaq teuq lawr, mrghanr nae mrdeuv-eu mae, maqguv. Miqyaer-anr ghoer nae ghaqler ma laer noeqtsaev nar, guv-eu jeq ghaqler nya mae. Ersaqtav aqyawf-euq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq, Parshar sanqpaq nae saef byovjir-eu aryamq keuvlar. Teumirnae aqyawf noeqtsaev-awr nae sanqpaq jawrgar le-a. Sanqpaq maqkur gar le nar, kawqlanr yabi tov tsaev laer maqaer nya-eu. Nar, Ersaqtav aqjeq aer nga laer nar, ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrhaq maqbi shir byovjir mawf-eu mirnae, sanqpaq jawrgar le ngae, sanqpaq nuikhanr maqcaer, ngaq-anr saef lar nar, yabi saef nga lawr, yashir nar shir taef-a, ngar le ma laer, aqyawf guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, nuima khaqduq ni taq-awr nae, hae, zawr muiq-eu myavpyawq navmaer muiq-eu taef-aer maqngeur, nuima muiq-eu, nuijan zif-eu, nuima khaqduq ni anr-eu gaq-eu jeq jan-eu Ersaqtav, nuima yawkaq baqdanae aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca bibuq-ir nya. Teumirnae, nuima khaqduq ni ghae teu guv-eu jeq-anr ghaqler nya. Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae, Aqbyaqhaq mir-a. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq, Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq nae yawqgar navluf jawr ma, yawqjawr navluf jawr ma. Ngar nawq-euq gharduq daeqdaq duq bif ma. Ngar nawq-anr bi baw bi za le ma laer aertaq-euq khoermaer jirshawq-aq, aqyawf-anr durlar dovlar-eu, aqyawf-anr noeqlar-eu jeq-anr yawqha yawqha dawqpae taq-euq mirnae. Teumirnae, nawr khawf Miqyaer-euq dawq sarjax aqjox-aer taq la laer noeqkeuv nar, maqguv-a de. Uqshoe sarkir kamq lar tiq ghaq aer mae-a, Irsaqyar deuvma 40 deuvzaq 10 lafkhoer, taqguv. Ngar nawq nae jawr, ngar nawq-anr cawba ma, nawq-anr bibuq-ir ma. Aqmeq. Teumirnae, ngar maqngaer, Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui nae jawr mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer, ngar mirtsaq-euq arsaq saq ngae keuvni nawq nae jawr ma laer gar, ngar jan-eu mirnae, ngar Miqyaer-euq sarjax kar noeqkeuv ngae, guv-eu jeq-anr ghaqler ma. Nawr khawf Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae guv-eu jeq-anr ghaqler nya taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae. Teumirnae, dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Maqya mr laeq ni guv-eu jeq nae maqya bi ghaq lar nga arlawq. เพื่อเราจะไม่ผิดพลาด เราต้องไม่ให้ความกลัวชนะ Aqjeq mirnae, dawqdaq sanqbof deuvma 29 deuvzaq 25 lafkhoer kawvlawr jeq paq guiqma tiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrjmq pyeuf-eu mae. Aqjeq laer, heudeuq lawnmr aqduimaf siqnya mae arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq smr, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq hawr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Guv-eu nuima teu-aq Miqyaer-anr nae oe maqnga. Naef saqdaq aqdui-anr lavguv mawf-a. Aqdui-anr khaeq-eu khav-eu, aqdui-anr jav-eu jeq khoeq-awr, aqdui jav-eu jeq lavcawv-eu, aqdui-anr saef-eu laer aqyawf lavguv mawf-a. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr jeq bifnaeq laf nga, baoq bifnaeq laf. Dunamis, dunamis aer-eu dawq nar, dynamo, dynamo aernar เครื่องปั่นไฟ ให้ความสว่าง yawshaef byacaevnaeq laf-eu-aq, hawr-eu dynamite aernar maqpur miqzir, เครื่องกำเนิดไฟฟ้า hawr-eu maqpur miqzir bifnaeq laf-eu-aq, ghae-eu jeq, shaqdzaeq dzaeq-eu jeq par pyeuflar. Aqjeq laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, haeq heu khawf yawshawr saflar aqdui-anr cawba naeqlaf nar, aqdui yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya ma. Aqmeq. Haeq heu mae, Aqbyaqhaq yawqha-euq nuima-anr ghaqler lawnmr-aq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq, nuima khaqduq ni ghae-eu, aqdawq, Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv lawnmr-aq, yawqha nuima-anr nuinoeq-anr ghaqler lawnmr-aq, aqyawf maqguv-a, aqyawf maqmyawf-a, aqyawf maqguv-aer aqyawf maqmyawf lawnmr-aq, garkawv khoerdeuq maqdov lar. Dzawrkeuv oeq jeq tiqjeq ni ma. Aqduimaf aqjeq garkawv dzawgeuf laer tiqkawv lof tiqjeq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Ardanqbae jeq aqjeq mirnae laeq-ir nya la laer, laeq-ir haw-eu jeq-euq maqpar ya laeq-ir ni yawqha-aer nya-awq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taq jawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Aqmyan maqkaq, guv-eu jeq nae bi ghaq lar nar, laeq-ir-eu laer noeq-eu. Teumirnae guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Dzawrkeuv oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. บาปอื่นๆ เดินตามความบาปแห่งการโกหก Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae-eu mae laer siq. Zanrdawq khofdawq ghoeq dawq tiqdawq aqjeq laer, nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf. Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq teu aqsurghaq laer aernaeq-a laer, aqyawf aqnyir aqyawf dmrma ni laer noeq-a. Arlawq, nar aqyawf dmr myawf-eu mirnae zawr laeq-ir-eu mae. Aqgar เสพวิธีจับโกหกแบบขั้นเทพ laer taq, aqjox ghae jir jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq, jawrdav ni-awr ชี้นิ้วบ่อยเกินจำเป็น ดื่มน้ำเลียปากบ่อยผิดปกติ พูดนอกเรื่องไปเรื่อย กระดิกเท้าไม่หยุด จมูกหรือปาก พูดคำเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา ทำตัวนิ่งเกินไป Uqshoe aqkuir กระดิกเท้า tsawrhaq mawf le gar nar, taef deuq maqsiq jaqmyawf myawf ghae maqsiq aqjeq gar maqsiq. Aqbyaqhaq nae jaqmyawf myawf-eu iqbax aqjox la aernar, haeqgar de, saqlar khawf mrler-awr myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Khoerbar ni jirduv-ir ngae-aq, saqlar maqmr ler-aq, Aqbyaqhaq taef myawf-a, murpov-aq, sanqpaq Birmaqlaer aernaeq ma lawr, aqyawf ngaq-anr dov ma laer aernaeq. Teumirnae laeq-eu mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nga laer mir, tiqpav tsaq-eu tiqpav myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Tiqpav tsaq-eu khoer-aq, dmrma laer khoer-aq tiqdaq bawzaq mae. Aerkhawf tiqma bawzaq maqnga, maqnyir jawr-eu mirnae lawr, Aqbyaqhaq aqyawf aqda. Teumirnae tiqpav myawf-eu hawr-eu tiqbyan myawf-eu teu aqgeu mq laeqdzaeq-a. Tiqpav myawf-eu hawr tiqbyan myawf-eu teu aqgeu mq laeqdzaeq-a. Tiqpav myawf-eu teu mae laeqdzaeq-eu. Yawlaeq-anr yawtsaq jeq, jaqmyawf myawf jir-anr nae jaqmyawf myawf-eu le laer aer lawr ma. Yawjeq majeq, irnov aqbar dovlar taef-a, irnov bi hawq-eu jeq smr, laeq-ir haw-euq gar nae maqdzawgeuf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Baqir jirduv-anr laeq-ir haw-eu maqdzawgeuf-eu mirnae arlawq oe nar, mq-awr joe-eu jeq bi dovlar paq-aer myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Aqyawf-euq miqzaq sanqpaq Birmaqlaer nae sheuqghae-eu lawq, ngar ciqciq nae maqngeur lawq ma arlawq, ngar jeq tiqjeq, Miqyaer-anr navmaqtser aqcawq-anr guv-eu guv-awr myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae sher. Dzardof laer Myaqmyaq ni anr-awr dzartov-awr nae tiq baqdawq dawq dawq taef-a laer dawq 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 heu baq dawq mawr-aq. Arcuiv dzartov arcuiv nar baqdawq taq-awr nae ircuf laer mq par boftaq-euq mirnae teu maqdawr-aq. Aqgeu mqlaeq nar dzaeq-aq teu. Ircuf laer boftaq-eu gar nae dzartov anr-eu teu mae. Teumirnae jaqmyawf myawf tiqbyan ni myawf-awr nae laeq bymr tawv nar teu-aq, maqgar siq. Teu khawf yawdoer mae. Aerkhawf, jaqmyawf tiqpav myawf-awr nae yawtsaq anr le laer, yaw maqtsaq-eu khoer yawtsaq-eu janrdov khoer haeq heu-anr dur mae de. Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mirnae de. Zanrdawq khofdawq haeq heu mrbanq-eu teu baqdanae aqjeq-aq, banq-awr joe-eu jeq cantae le-eu laer ghae lar. Nar tserdawq tiqdawq aqjeq laer taq, nawr aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr laejae taq-a. Nar uqdzan dzanler nae tiqdawq taef-aer yamr de nar heu mae. Zanrdawq khofdawq yawbae dawq aqjeq laer aer-a laer, ngar maqngeur nar Miqyaer noeqghaq taqbi jawr. Miqyaer-anr Miqyaer maqbi pyeuf nar, ngar Miqyaer le laer aer-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer nae dartsaev taq-euq gar maqgeuf nar, ngar Miqyaer geuf-awr nae dartsaev ma laer aer-eu mirnae, aqyawf ardanq bae-eu khoer maqtsaq-eu mirnae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laeqler-eu teu-aq, tiqjeq-eu maeqnan tiqjeq cantae le-eu mae-a. Teumirnae, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ir ma de. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq nga laer nar, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae laer sher. Aqjeq laer, มีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความผิดพลาด de. Aqdui laeq-ir shawq nar, Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer aertaq. Yashir-eu mae laer aertaq-eu teu-aq, yaghawq-ir-eu mae, maqtsaq maqdzoer ler ni maqsar ni khoerdeuv deuv-eu jeq jav gar khawf aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer, tiqpov par tmr tmr ler ma ardanq bae jeq aqjeq laer dzawgeuf-eu jeq, laeq-ir haw-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni jawrpaq-aer maqghae gar tiqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oe jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq ghawqmya jeq cantae le-a arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq jeq nga laer, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae de. Teumirnae yawlaeq dawqtawvluf siqyoeq saeq-eu dovdov-aq, siqyoeq saeq ghae-eu taf nar, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, aqdui iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, yawlaeq-eu arpoeq khoerkaq daef ghae-eu mirnae daefdov lar arlawq. Dawqdaq deuvma 25 deuvzaq 26 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tiq ghaq tsawrcawv-anr gatsaq-eu-aq, yawflaf ni ghae-eu cuq hawr-eu lavjawf taq-euq nanduq-anr dur-eu mae. คนชอบธรรมที่ยอมแพ้คุณธรรม เหมือนน้ำพุมีโคลน หรือเหมือนน้ำบ่อที่สกปรก Laeq-ir shaw-eu taf nar, ircuf jawf-ir-euq mae. Ircuf yawjawf dawr mawf nya. Ircuf yawjawf maqdawr mawf nya. Teumirnae Miqyaer khawf aqdui-euq daefzir yawjawf maqbi jawf-a. Daefzir yawjawf-anr nae guiqlanq shar gar Miqyaer maqnar-a. Daefzir yawjawf-anr nae car car-aer jaceuq gar jaqmyawf-anr teughaq laer Miqyaer nuidav dav-eu. Daefzir yawjawf-anr nae arnavni Miqyaer gar mr laer laejae khawf, maqshawr-eu ircuf-eu dur mirnae, Miqyaer hawngae nuikhanr tiqpawf-iq maqshir-a lawq. Teumirnae aqdui ghov-awr jaqmyawf myawf-awr iqbax mrshawr-eu taf nar, ircuf yawjawf lof-aer dur-ir mirnae, haeq teu mae, iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer nae bi lafshawr. Ngaq-euq iqbax, ngar sharpyaeq ma. Ngaq-euq daefzir iqbax nae maqbi lavjawf-aer, yawshawr lof-aer, daefzir yawshawr shawr-aer daef ma. Iqbax-euq aqpoeq aqjox la laer nar, iqbax-euq baqdanae maqir mawf-eu gar yaqir-a, maqjawr mawf-eu gar yajawr-a, maqbif mawf-eu arpoeq yabif-a. Ngaq mae naeq-aer caw de, iqbax baqdanae maqir mawf gar yaqir-a, maqjawr mawf gar yajawr-a, maqbif mawf-eu arpoeq yabif-a. Teumirnae iqbax mr-awr nae arpoeq maqya bif-a, maqmr-awr-a, maqsiq nya laer taq aer de, Miqyaer mawrluf-aq, nar siqyoeq seq-eu lof-aer mrlaeq-eu taf nar tiqpov cantae le-a lawq. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu teu-aq, maeqpar-eu gar yadaq-eu mae. การลงวินัย การทำโทษ arlawq. Aqbyaqhaq Miqyaer-euq tsawrhaq nae aernaeq-ir khawf coeq lar-eu deuq Miqyaer-euq zaq maqngeur. Aqbir maqlaev Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq nae dirtaeq-a. Nawr ngaq-anr teu lof-aer oe janr le. Tawr-ir janr paq-aer maqghae ghae janr naeqlaf nga nawr laer. Or, yapyawq bya laer ir nae shaqdawr yadaq kar-ir. Arlawq, Miqyaer khawf aqyawf-anr maeqnaeq-eu mae. Aqcawq sanqtif tif-eu mae. Arlawq, Miqyaer jan ma laer aer-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer-eu, Miqyaer-euq cawq laer aer-eu, aqjox-aer tawr-aer mr-eu nga, aqjox-aer tawr-aer ngaeq-eu nga, aqjox-aer tawr-aer daef-eu nga. Muiq-eu sarjax byov-ir-eu mae. Miqyaer yawmuiq-a de, Miqyaer cawba nya mae de laer par ngaeq-ir-eu baoq-anr mae. Lortav, arlawq, sarkir kamq-eu baoq maqmr lof-aer, Miqyaer-euq dawq dzawr mr-eu baoq maqmr lof-aer, Aqbyaqhaq jir Miqyaer-euq dawq dzawr-eu khoer baoq maqmr ni pyeuf-ir mae, arlawq. Teumirnae, nawr daefyawf daefpanq daeflanr taq nar, nawr Kalizaq ma laer aer-eu teu-aq, dzawgeuf-eu duq maqngeur, sanqtif tiq duq par pyeuf ya siq. Guiqlanq-eu larghov piqtaeq-eu mae. Aqyawf jir laqkhaq maqcaer-a, nuisar maqza. Aqbyaqhaq khawf aqyawf guiqlanq maqza-eu laer maqngeur, aqcawq guiqlanq maqza. Aerkhawf aqbir maqlaev-eu tsawrhaq deuq lawr, zaqdeuq maqtsaev ler nya, zaqdeuq maqjawr ler nya ni yashaq. Nar ngar noeq-aq arcuiv aqjeq-aq, kandzaeq dzaeq-eu arpoeq aqjeq nga laer aernar, maqmuiq-eu jeq-anr aqcawq hawgeuf tsawrgeuf-a. Aqma aqda yakhawf dawr nar zaq, yakhawf dawr aqma aqda, jirbaq dawr nar zaq, jirbaq dawr lof-aer, Aqbyaqhaq jaqmyawf myawf-eu mirnae, irtsav daefle-awr huiqlar ngae, irtsav jir aqyawf aqda lof-aer jaqmyawf myawf-a. Aqyawf miqzaq khoer-aq, aqyawf miqzaq le laer maqaer ni, aqyawf-euq dmrma le laer myawf. Teumirnae, daeqnawq nae mr-euq iqbax teu aqcawq hawgeuf dzawgeuf luf-eu mirnae, haeqheu mae. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu aer-aq, maqmuiq-eu jeq ghawqmya jeq cantae le-a, arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae jeq. Dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, laeq-ir mawr-eu jeq maqpar yadaef-ir ni, yawqha-aer ir-awq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni, jawrpaq-aer maqghae gar taqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni, guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oeq jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae. Teumirnae iqnan Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf kar-eu, Miqyaer-euq zaq khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya. Nar maqya laeq-ir ni, aqjeq jeq ya dzawgeuf nga laer, heu oeq jeq ngaq jeq jav mae, arlawq. Aqnymr myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqnymr-awr nae ngar shar mawf nya, arlawq. Haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, ngaqha laeq-ir nya nya. Ngaqha laeq-ir ngae maqpar ya laeq-ir ni, aqjox-aer yayanr la laer, iqnan ngaqha Aqbyaqhaq laeq-ir-eu garnae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq aerkeuv ma. Yawqjeq navluf maqngeur law-awr khawf, nawr aqgeu ghaq-anr aqgeu jeq bi dzawgeuf mawf nar, Aqda-or, nuima lafkhoer gar mr-awr nae-euq, noeqpov noeqpar mr-awr nae maqpar ya laeq-ir ni, yawqha-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr yawshaef byanaeq, tsaqtsaq taq-eu saqdeuq pyeufnaeq-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu daefzir pyeufnya ni cawba naeqlaf. Yawshawr saflar maeqnan Kali naeqlaf, yalaeq-ir haw-eu jeq maqpar yalaeq-ir ni, maqlaeq-ir haw-eu jeq aqcawq laeq-ir gar hawgeuf dzawgeuf-awr nae maqya laeq-ir ni khawf, nawr ngaq-anr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq aqgeu ghaq aqgeu dzirdzaq nae laeq-ir haw-eu nar, nawq-anr iqbax sharpyaeq ngae, nawr iqbax pyaeq nya, nawr iqbax pyaeq nya, iqbax pyaeq nya, bibuq-ir-awq. Guv-eu jeq-anr bi ghaq nya, guv-eu jeq-anr bi ghaq nya, guv-eu jeq-anr bi ghaq nya. Jaqmyawf myawf-eu jeq, yawjawf teu-anr, yawsanr teu-anr, yawtsaq yawdawr nae yawshaef nae tae, guv-eu jeq-anr gaq-eu jeq nae tae, guv-eu jeq-anr jan-eu jeq nae bi ghaq nya. Guv-eu jeq-anr yawtsaq yawdawr nae bi ghaq nya. Guv-eu jeq-anr nuima